Bona tete na bona yeye ndidindolo na musango ba be dongola su o dinala tete muna na mdi msangi. Amen onyola joela sula bonba wenge di malalanga o kalata bi busidi bi pasiba odom na benei mwemba mlonde dom na mo. Ndena di malanga mo esele bisodi longe mwenge na tingam te ondolo wengi sandititi egbea na mudi bua. Na tingam te ondolo wengi sandititi dindu belam di koloto bongo nasibi tomudinde muto bane bebe na tete Mome ne ajaipenya nasi mamai meyem Bewu dipenya penya oboso owonem Monye se enibweya nita niyulamen Di pitalam dilo dingeyam yende na wo omnete na musungedi nasi matakatum. Yende longam lema tete elongam nyenge elonga jemea Koise jemi alasu tongane alango bonbawenge o Kristo Yesu sango. Amen. Bebu sedi be pasidom na benei mwemba dom na mo uteneti la bena na babo bakwala ne mosena onyola na songo ititi o Egipto nikande o anobiso owo o eyange onyola nje ubulano bisonika osuma biso o Egipto e. Amen. Bona tete na bona yeye. Jongele buam taka mwa Mose ke yeni bolwe mabaka belemo atimbino ba isetete na alango yande tumbana njamo nye ulume moi ke kisedima po bate mse yambasane di mwa tete la kisane la tete yende biana di manyamo bawu note mse ya obo sobwa o mwemba mlonde dom bande mtokisan ombasane di mwa Mose o mutokisan mwa bu biala babu biena boye songo ititinde o Egipto na diyewo wanani bine langa kwele mkwidi etababo bwam bawo oyene pasiwone abandolo binde batu bina bakusi mwendi unyona tesebela bula wonja mwendi muunde na tete deke kise ba dimbea yande na Mose nde abuse babo muna tete muna yeye mun mwemba mwa leende bisona to ebende o Kristo ndi tobo o Kristo odiate o mabwa bongo ugo o eyan ke osibedi bebe onyola tesebelongo la honja odiate o mabwa bongo onyola kwidango o eyan ke osibedi bebe onyola tesebelongo la honja wonjango nyende odoi la loba momene mo yani kapende tenge nono bene jala tanena mo ndo sengite doi lao o hibia pe bongo o nyola kwedi o eya no mene abate o wangia
momene abate owanginya, momene abate owanginya onala Yesu Kristo sango. Amen. Teteri masisi ande mbasani di mongo onyola yene yala. Dena bilidi bena di busano uten. Wande o matese unja. Yena di mabwano penyonge umbuta na uyese umbada mudi na mbade yobo. Yela nje mbwe mambwa masu na nyola nje mbwe kombo. Na bile owa. Na itumte no mbale na disingido ilongo. Botiana wenge disibwa pe bongo onyola kwedi o eyang. Ibanja do ilongo linginya buka eyang. Kapoka nje ubodino onyola di ntumba lee biso olakisane uwa na tena osu. Nyana tolambo dititi wa bwambi. Bile wa o onyola babuweji, onyola batu babeboa, onyola mikusa na bana banyuwe na mabile wa onyola babesebe na bachakabe. Imsolo kibadimba bele titeson lee biso poto na bongo bwa eyang. Ngapena mabile no wanyola mbia masu. Onyole kombwasu de na onyola mwemba mongo. Abe abana bongo na bawande do ilongo. Badia bele pende na nje wa makwala no. Seto na nje wase ema donda no. O Kristo Yesu de dima sosmeno owa na bolala wa masoma. Amen.